Un felis anochi na bo nos kerido televidente, oyente i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaweps 2 di aprel i ami Gilvian Doran tin e honor di presentá pa bo edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban kuminsá mesora ku nos titularnan. Kolegio Ehekutivo ta aprobá petishon pa kòntròl di preis i prolongashon di supsidio. Huramentashon di diputadonan nobo den Konseho Insular. Curoil a modernisá fasilidatnan na Hato di Pou. Awe 2 di aprel mundu ta konmemorá World Autism Awareness Day. Diputado Clark Abraham a splika ku e guera entre Merka, Israel i Iran a pone preis di petroli subi drástikamente. A pidi Hulanda pa adaptá e leinan pa por kontrolá e oumento den preis di petroli i kombustibel. Di manera mi ta kere ta konosí pa boso tur, nos ta tuma nota di e krísis ku tin na Iran, kaminda ku tin un konflikto di guera entre Estados Unidos, Israel ku Iran. Esaki tin konsekuensia tambe ku den e Straat van Hormuz, kaminda ta un pida área kaminda ku ta un algun meter, kilometer so tin distansia entre e paisnan. Kaminda ku 20% di tur petroleo di mundu ta pasa, tin problemanan logístiko ku e petroleo aki no por sali. Dor di esei nos tur por a tuma nota ku preisnan di petroleo ta subi. Nos a tuma nota tambe di anunsio di e kompanianan ku ta hasi tráfiko den área di Karibe a duplifiká, asta tin ora triplifiká nan tarifanan pa hasi transporte. I por sierto, lokual nos ke hasi ta wak gobièrnu di Boneiru tin hopi poko instrumento pa esaki dikon pasobra no ta gobièrnu di Boneiru ta traha maneho di impuesto. I por sierto nos a purba den nos a purba den e instrumentonan ku nos tin pa nos por pidi Hulanda pa hasi sierto medida. Nos tur sa ku ora nos kumpra un produkto Boneiru ta importá praktikamente 100% di su kosnan pafó di Boneiru. Ku ora bo importá un produkto ke yega Boneiru bo ta paga ABB na importashon 8% riba no solamente e kosto di produkto pero tambe kosto di e siguro i tambe transporte pa trese e produkto. Esei bo ta yama CIF, Cost, Insurance and Freight. Ke men bo ta paga e impuesto riba e CIF waarde, Cost, Insurance and Freight. E petishon ku nos a hasi ta pa gobièrnu di Hulanda adaptá e manera ku nos ta implementá nos lei di impuesto, ku no ta kobra e impuesto riba e CIF, Cost, Insurance and Freight, pero kobr'el riba FOB, Freight on Board, ken kobr'é solamente riba e balor di e produkto na e pais kaminda el a sali. Esaki no ta solushoná e problema, pasobra e problema ta muchu mas grandi ke esaki, asta preis di produkto no ta bai subi, pero por lo ménos nos ta bai bota un impuesto mas haltu riba siudadano a basis di un krísis mundial. Un otro de parti di e petishonnan ku nos a hasi tabata ta ku el ehekutivo a stipulá esaki i manda e karta, nos a informá Konseho Insular tambe riba dje. Kaminda ku nos ta pidi bo tin importashon di gasolin ku ta bin Boneiru, gasolin etsetera. Anto riba gasolin bo tin e impuesto ku yama akseins. Anto e impuesto aki ta 32 dòler i algun sèn riba shen liter, riba kada hèktoliter, riba kada shen liter. I nos a hasi e petishon pa hasi esaki mitar, 15 dòler, tanten pa evitá tambe ku e preis di petroli, preis di gasolin ta bai subi drástikamente na Boneiru a base di e lokual nan ta pasando internashonalmente ku nos no tin yun efekto i yun kòntròl riba dje. Dikon e petishon na gobièrnu di Hulanda? Pasobra e leinan di impuesto ta di Hulanda, nos no tin outoridat pa kambia esakinan. Nos ta un isla ku ta dependé 100% di importashon. Por sierto esaki lo ta kosnan ku por yuda suavisá e doló ku nos ta premirá ku ta bin. Mas aleu diputado Clark Abraham a formulá un petishon pa kontrolá subida di preis kual Kolegio Ehekutivo a aprobá. Ademas a konfirmá ku a prolongá e supsidio vastrecht riba koriente. Bisao frankamente e kos ku ta hasi mi tiki preokupá tambe e petishonnan aki nan mi mes a formulá nan no ta mi portafèye e portafèye di ekonomia pero lastimamente un ta tur ora bo por konta esunnan ku tin e responsabilidat pa nan karga esaki. Mi a formulá nan presentá na Kolegio Ehekutivo kual a bai di akuerdo ku esaki i nos a hasi petishon na Hulanda a dura 2 siman pa haña akuerdo. pa nan a sali, si no nan mester a sali for dos i mei pasá. Pero entretantu nan a sali, nos ta spera mas rápido posibel nos paña kontesta. Bo por ripará ku no ta un kos apsurdo nos ta pidi tampoko. E pais di Barbados mes, por ehèmpel, kaminda ku si nan tin outoridat di kambia nan leinan di presupuesto, leinan di impuesto, a adaptá esaki kaba pa hasi netamente loke nos ta proponé tambe pa kobra riba FOB i no riba CIF. Mi ta bolbe ripití, esaki ta pa aliviá, esei no ta solushoná e problema. I na otro banda, e henter e propósito di loke nos ta pidi ta, no ta pidi, nos ta pidi pa baha e peso di impuesto. No lubida, si e preis ta subi, kaba, ya kaba bo ganashi di impuesto ta subi, pasobra e impuesto ta un persentahe, bo ABB. Si e fleta tambe subi, ta nifiká ku bo tin mas entrada di impuesto. Awor ta bai resultá si nos no kambi'el, e gobièrnu ta bira riku, haña hopi mas sèn, pero ta sèn di saku di pueblo bo ta saka. Anto esei no tin intenshon di bo maneho di impuesto. Nos a comprende tambe cu e a prolonga e subsidio cu ta gobierno di Hulanda ta duna riba internet etcetera etcetera. Bo por conta nos tiki mas esaki tambe? Si, nos a tuma nota di un notificacion cu gobierno di Hulanda a pone 4.4 miyon, si mi ta corda for di cabes, disponibel pa continua cu e subsidio aki. Ta trata riba e subsidio di vastrecht riba coriente pa prolonga esaki pa un periodo pa evita cu tin un slag duro pa e isla. Nos ta aplaudi esaki. Nos ta kere ku esaki ta algu benefisioso pa nos komunidat, pero mi ta kere ku e kòmbersashon ku Hulanda mester ta riba solushonnan struktural. Pasobra no por ta ku kada aña nos tin ku keda wak kiko ta bai pasa aña siguiente, mester bin un solushon struktural pa den forma ei por akapará pa e gastunan aki i duna nos pueblo un bon alivio. Awe tardi den reunion di Konseho Insular tres diputado nobo a huramentá. Esaki ta nifiká tambe na mes momentu ku gobernashon di Boneiru konosé awor un koalishon di mayoria nobo formá pa frakshon UPB, frakshon MPB i frakshon Serberi. A kontinuashon un rekapitulashon durante huramentashon di e diputadonan. Na promé lugá un felis atardi na un i tur i tambe felisitashon na e diputadonan nobo, señor Stasia, señora Mohamed Yunus i tambe di mes na señor Timoteo Silverio. Señor Presidente, mi tin ku remarká ku awe mi ta hopi kontentu di mira tambe normalmente nos tin un hefe den e departamento ku tin un team di cheerleader di poppetjes, maskulino i femenino, i awe nan tur a bin pa duna sosten na un kolega di nan i ta algu di aplaudí paso ta un bendishon e ta kolegial. Señor Presidente, mi no por kere sin felisitá tambe e lidernan di e koalishon nobo aki, señor Kroon, señor Chinashu i no presente señor Beukenboom, pa por a logra tòg riba òrdu di nan lider máksimo, señor Ramosito Boy, pa nan a sinta na mesa i yega na otro parti un gobièrnu sintá aki na nan manera ke el a pidi su muchanan, manera ta yama nan, pa nan yega na otro. Pabien! Pabien na señor Boy i tur su muchanan pa nan por a yega na esaki. Señor Presidente, mi ta bai pa un ratu mirando un trayektorio di laga trabounan atras den interes di komunidat aki i a sòru, señor Presidente, pa nos por buta un fundesho bai dilanti riba e komunidat di Boneiru. Mi ker a gradisí kada un di e trahadónan den e aparato aki pa e trabou ku nan a duna. Ante ratu ratu mi tin ku bisa tambe, esnan ku por duna un tiki mas, nan sa ke nan ta. Nan sa ke nan ta. Señor Presidente, tambe mi no por keda sin remarká, mi ker a gradisí e ta den sala akinanan señora Yolenda Crane pa un manera hopi positivo heabrí pa por a yega na algu huntu ku kolega Dereks i tambe señora Chirino pa por a purba yega na algu, pero asi sea, politica ta asina, pero no ta nada, nos ta keda ku fe ku nos lo sigui sirbi e isla aki na un manera digno. Mi kier a pidi tur ambtenaar, gusta of no gusta, di akuerdo of no di akuerdo, bo ta sirbi e pueblo. Anto bo mandatarionan ta e mandatarionan democraticamente eligi cu bo ta di acuerdo of no di acuerdo y bo ta ey pa sirbi e liña di gobierno den interes di comunidad aki. Ta den e sala aki ta controla, ta den e sala aki ta haci e trabou y no tin cu obstaculisa si acaso no ta bo preferencia personal. Haci bo trabou conforme e huramentacion cu bo a haci. Señor Presidente, nos ta laga varios proyectonan andando atras y mi ta spera cooperacion di Colegio Ejecutivo pa locual ta beneficia e pueblo aki por haña continuacion. Pasobra, no ta nifica cu awe ken ta ey mañan ta otro, anto locual ta bon pa pueblo tin cu muri pa esaki. Nos tin ku sirbi e pueblo i no interes aheno. I mi ta ku tur konfiansa i ta p'esei mi ta mira awe i esei mi ke bisa duidelijk, si, señor presidente, señora Mohamed Yunus konta tambe ku e sosten di frakshon di Demokrat i mi ta kere mi wapia pa señor Vrolijk tambe den esaki. No laga locual bo ta tende awe cantidad di voto kere cu ta aparentemente un persona ki den aparentemente no tin e, pero di nos fraccion y nos partido conta cune. Señor Presidente, politica ta algo cu ta ajeno, algo cu ta superfluge. Awe bo t'ey, mañan no. Locual si mi no por keda sin remarca, awe ta duna sosten en berdad pa un team. Profesional pa bai haci nan trabou, pero loke mi ta sinti falta di dje ta e programa cu ta duna nan como opdracht. So normal den politica bo ta cuminsa cu e contenido, nos ta debati, stipule, y despues bo ta pone esunnan cu ta bai ehecute. E lo ta bira un tiki complica, señor presidente, pa e deputadonan pa cuminsa mañan nos, mañan ta un dia liber, pero djamars aki, pasobra nan tin un opdracht ainda cu ni worde trata den raad, te pa nan sa kico ta verwacht di nan. Pero ya, den e periodo aki, señor presidente, mi a siña hopi novum den politica. Awendia el a bira cu ta den ta conta. Ta p'esey, señor presidente, mi ta yam'el e coalicion di Aden-Teko. P'esaki bendicion, exito, pero mi ta ripiti, tur miembro di Colegio Ejecutivo por conta cu nos aporte y sosten den tur forma necesario, tanten ta traha na interes d'e pueblo Boneriano, pasobra pa nan nos ta traha y pa nan nos ta sirbi. Y tambe prome cu mi bay, señor presidente, na bo mes persona, danki p'e periodo aki, pa e cooperacion cu nos por a traha cu otro, tabata un cooperacion placentero. Mi kier a gradici tambe ex gezaghebber interino, señor Nolly Oleana, p'e aporte por a traha cune, ex deputado señora Nina den Heyer pa por a traha fructifamente cu otro, ex deputado Angelica Cecilia pa por a traha fructiferamente cu otro y alabes tambe, señor presidente, ex deputado Peter Silbery cu por a traha fructiferamente cu otro cu lastima no por t'ey awe pasobra el a cumpli aña y por a bin sostene p'e motibu ey. Pero en todo caso pabien tambe na señor Peter Silbery y cu esey, señor presidente, mi ta termina probando di mantene mi mes den minuutnan limita cu bo duna mi, pero pabien, exito y te pronto. Un placer pa mi ta akinan. Danki pa e palabranan bunita ku mi a tene awenochi. Danki pa e welcome bunita tambe. Sí, mi a bin ku un avion. Esaki tabata un tiki overhaast ku mester a hasi aki aya lie pa yega. Pero ta un honor pa ta akinan pa por Yuda pueblo di Boneiru pa hasi loke nos mester hasi, anto manera meneer Chong a su a bisa, fix e problema, cualkier problema, si tin un problema, problema ta un un palabra hopi grandi, pero si tin e problema tin cu fix, tin cu drechi. Anto ya, mi ta kla pa traha duru. Nos ta traha binticuater shete, mane semper, yen energia, bateria ta gecharged. Nan a waarschuw mi dilanti caba, dus e bateria ta di charge, anto pa nos sigui traha. Primeramente mi ke kuminsá na gradisí nos Dios Todopoderoso pa e momentu aki. Te ta esun ku ta duna nos sabiduria, forsa i tur lokual ku nos mester pa hasi nos trabou. Pero tambe ku un kurason di gratitut na tur ocho konsehal den e sala aki ku a mustra e konfiansa. No solamente den mi persona, pero tambe den mi coleganan diputado pa nos ban haci e trabou aki den e tempo cortico cu a keda. Nos ta confia di por sigui goza di e confiansa ey tur e lunanan cu ta bini aki pa cada un reto cu tin no solamente mi dilanti, pero dilanti di nos tur como Boneiru. Luna di april pa mi ta un luna peculiar. Miembronan di Konseho Insular, koleganan diputado, direktornan di direktoradonan, ámtenarnan presente, públiko i tur ku ta sigui nos via media. Señor Presidente, awe tardi ta un tardi hopi speshal pasobra mi a tende mainta e nenan a lanta ku. un iluminashon, mi a tende diferente diskurso. Ami tambe skibi di mi, anto na final el a resultá manera un samenvatting di tur loke ku mi a tende aki den awe tardi. No kere den palabra di hende, señor presidente, kere den palabra di Dios. Palabra di hende ta manera papel den bientu di orkan. Palabra di Dios ta pa mente i kurason di hende. Awe mardugá di dos di aprel a tuma lugá un ladronisia na e establesimentu di BHM Group. Ladronnan a drenta e establesimentu via un bentana chikí i a logra bai ku algun ekipo, plaka kèsh i tambe un minivan. Direktor di BHM, Alberto Perez, ta konta di e situashon amargo ku nan ta pasando aden. Mi socio a bin mas o meno 30 pasá e shete meinta, anto el a yama, el a ripará ku nan a kibra e kantor, anto dentra el a yama mi mesora, m'a tuma, m'a yama wòrdu polis, anto m'a duna parti, anto polis a bin mesora, despues m'a yega, anto nos a ripará ku nan a kibra un bentana. Di e kantor anto nan a hasi su fechoria aiden, nan a kibra basta kos, nan a bai ku sen, nan a bai ku telefon, ku laptop, anto diferente kos. Despues nan a dentra aki den tambe den e luga di di trabou aki, e garash, anto nos a kuminsá sinti falta di hopi material, herramient, anto nan a bai ku un minivan Suzuki Shinichi. Nan a bai tambe kuné. E kos a wordo susedé mas o meno tres or di madrugá, pasobra nos tin video. Anto nos a ripará ku mas o meno e oranan ei nan a drenta kibra e lugá aki. Polis a bin hasi su investigashon. Awor aki nan nos mester formulá e denunsia ofisial. Anto traha lista mas o meno di loke nan a bai kuné. Kos importante ta wak si e nos por haña e minivan pasobra ta un outo di trabou. Nos tin basta kliente wardando nos pero ya nos a tuma kontakto ku nan anto nan sa ku e momento aki a difisil. Anto ya e ta un perdida hopi grande foral den material, herramienta ku a difisil pa bo haña pasobra nos ta traha ku sierto ekiponan ku Aki ariba bo ta haña herramienta asina ei. Anto e dificil pa nos. E negoshi ta yama BHM. Nos ta den e zona industrial aki. Anto nos tin un negoshi, nos ta bende brandblusser, cos di paga candela, tur e tipo di cos ei. Nos a haci mantenimento, mantencion di compressor. Anto nos ta yena airo pa y nitros pa e companianan cu ta traha cu turista, pa e divers. Anto nos tambe nos ta hasi sertifikashon di e tanke, si boso ta mira nos ta hasi sertifikashon di e tanke. Anto un di e pèrdida grandi ku nos tin ta nan a bai ku e laptop ku ta funshoná ku e aparato di di hasi e hydro. Esei ta un pèrdida hopi grandi pasobra e aparato ei ta bin ku e mashin kompleto. Nos ke hasi un yamado e públiko boneriano. Wak si nan por, nan tin un tips, nan wak e minivan si nan sa di algo. Djis pa duna aviso e polis. Laga e polis hasi su trabou, anto pa e tipo di kos aki no ta sigui sucede pasobra awe ta ami, mañan ta mi besiña, anto e comercio ta wordo afecta pasobra akinan no tin basta hende cu ta traha, anto nan ta gana su salaris di chakinan. Anto awor aki nos ta ku man mará, manera e ta bisa, pasobra nos no por traha e dianan aki. Anto si un hende sa algo, please tuma kontakto ku polis. Kambiando di tópiko nos tin ku Curoil Bonaire a modernisá fasilidatnan na Hato di Pou pa kumpli ku eksigensia pa vergunning. Den e simannan benidero lo tèst e instalashonnan i tambe kuminsá duna training na personal. Na mart 2025 Curoil Bonaire a inisiá e trayekto pa modernisá su instalashonnan na Hato di Pou segun e último reglanan di seguridat, promé ku e pèrmit temporal aktual di hinder kaduká pa promé di aprel 2026. Segun planifikashon a finalisá e trabounan di konstrukshon i modernisashon pa kumpli ku e último normanan di seguridat ku éksito. Inisialmente Curoil Bonaire lo a muda operashon di e terminal na Hato di Pou pa un terminal nobo na Airport Zuid, ofisialmente konosí komo Brandstof Terminal Bonaire i despues Bonaire Bon Transition, BBT. For di e momento ku Curoil Bonaire a risibí konfirmashon ku e proyekto di e terminal nobo na Airport Zuid lo no kontinuá, e kompania a inisiá ku e trabounan nesesario pa kumpli ku e rekisitonan pa modernisá su fasilidatnan na Hato di Pou den e plaso stipulá di un aña. Durante e periodo aki a invertí un total di seis mion dòler den e fasilidatnan na Hato di Pou pa sigui garantisá suministro di kombustibel na Boneiru. E trabounan a enserá entre otro diferente adaptashon na e tankinan pa sigurá un operashon ku ta mihó pa nos medio ambiente, konstrukshon di un fundeshi nobo pa diferente instalashon riba e tereno, instalashon di un sistema eléktriko kompletamente nobo i un sistema di paga kandela nobo ku djaluna i djamars último a keda di tèst i tabata eksitoso. Antisipando riba posibel akshonnan ku por resultá for di e tèstnan aki, Curoil Bonaire a entregá proaktivamente un petishon na Inspectie Leefomgeving en Transport, ILT, pa ekstenshon di e periodo di grasia, begunstigingstermijn, te ku promé di yüli 2026. Durante simannan benidero lo pone infrastruktura modernisá den operashon, ta organisá diferente treinen pa personal i lo finalisá dokumentashon relevante relatá na e proseso i proseduranan di e instalashonnan ku a keda adaptá. Na mes momentu Curoil Bonaire lo kontinuá ku modernisashon di mas tanki na e terminal na Hato. Riba otro tereno nos tin ku Tourism Business Academy ku un inisiativa pa fortalesé emprendimentu den turismo na Boneiru. E programa ta enfoká riba personanan ku ke kuminsá un negoshi i tambe empresanan eksistente ku ke krese mas. Operations Assistant di Bonhata, Sharissa Abdul, ta amplia. Bonhata ta bai introdusí un Tourism Business Academy. Na e estudio ku nos a laga hasi aña pasá dor di Economisch Bureau van Amsterdam a sali na kla ku 50% di nos bbp ta wòrdu generá dor di turismo i tambe 53% di empleo ta den e sektor di turismo. Adishonalmente e estudio aki a demostrá tambe ku nos komunidat lokal ta rekonosé e bentahanan di turismo pero ta mira ku òf ta di opinion ku nos no ta benefisiá sufisiente di esaki. E programa lo sigui e format eksistente di KVK Academy pero ku adaptashon pa hasi esaki spesífikamente relevante pa negoshonan den turismo. E ta un programa di shete siman kaminda partisipantenan lo sigui training dos bia pa siman riba djesun módulo ku lo guia nan riba e trayekto pa al final por kuminsá nan propio negoshi. Na final di e programa nos lo konkluí ku un final pitch. Akinan e partisipantenan tin e oportunidat pa presentá nan idea òf e produkto ku nan a bini kuné òf ku ta eksistente kaba ku e chèns di gana 10,000 dòler. E 10,000 dòler aki ta pa sostené lansamentu òf desaroyo di nan negoshi. Na final di e programa nos lo konkluí ku un final pitch. Akinan e partisipantenan tin e oportunidat pa presentá nan idea òf nan business ku nan tin kaba ku e chèns di gana 10,000 dòler pa por sostené lansamentu òf desaroyo di nan negoshi eksistente. Dia 16 di aprel nos lo tin e evento di lansamentu. Akinan nos lo duna tur informashon di e programa kompleto, inkluyendo e schedule di e trainingsnan, e módulonan, kiko esakinan ta, kiko nan ta inserá. I tambe nos lo duna idea di kompanianan den turismo òf kaminda tin oportunidat ainda den turismo. Dus nos ke invitá tur hende por ta ku ta interesá òf ku tin e idea kaba òf un negoshi eksistente ku por bini e launch event. Pa partisipá na e Tourism Business Academy tin un invershon di shen dòler ku nos ta pidi pa persona. Nos ke invitá tur hende na e evento di lansamentu dia 16 di aprel di 6 or pa 8 or na Habitat. No solamente hendenan ku ya tin un idea kaba òf un negoshi eksistente, pero tambe hendenan ku tin e interes pero no sa kiko ta e stapnan ku nan tin ku tuma. Por registrá via nos Facebook òf Instagram òf por manda nos un email na info@bonhata.org òf un WhatsApp na 785 8585. Ta nos ta spera di mira tur hende dia 16 di aprel. Miriam Kadura di Zumba Dura. a informá ku despues di e éksito di e seshonnan di Zumba, e aktividatnan durante Bonaire International Sport Week lo terminá ku Running i Aqua Zumba djasabra kuater di aprel. E aktividatnan ta bayendo sumamente bon. Ègt mi no por a verwagt ku ta tin asina tantu inskripshon. Ongeveer 59 hende a registrá pa tur e aktividatnan kual ta running, aqua zumba i tambe zumba mes. Zumba na djaluna 30 di mart ta tin mas ku 30 hende ku a registrá i a bin dumei tambe. Mi a tende asina tantu feedback. Dus mi ta sumamente kontentu, mi ta spera ku ta bai tin mas interes, anto nos ta bai keda te dia 4 di aprel, ke men nos ta warda bo. Kon ta registrá? Registrashon, manera mi a bisa anteriormente, por hasi esaki riba e page, e page di Zumba Dura. Dus ora ku bo subi riba e page di Zumba Dura riba Facebook òf riba Instagram, na e profile mes ariba tin un link, bo ta klik riba e link, anto bo por registrá i bo por kis tambe tur e aktividatnan ku bo ke. Bo tin mag di skohe tur òf un di nan òf dos di nan i tambe bo por wak e fechanan spesífiko tambe. E rekomendashonnan ku mi lo duna pa e aktividatnan aki, por ehèmpel pa ora di zumba, di mes paña kómodo, paña di train, kets tambe, anto bòter di awa ku serbètè. Pero pa e parti di aqua zumba mi ta rekomendá sigur sigur e waterschoenen pasobra di mes tin bia bo ta haña bo ku un tiki piedra abou n'e e laman, dus lo mi rekomendá esei, esei ta algu ègt komo prioridat pa ora bo bin na e aqua zumba. Awe 2 di aprel paisnan rònt mundu ta konmemorá World Autism Awareness Day. E dia internashonal aki ta dediká pa promové komprondementu, inklushon i sosten pa personanan ku ta biba ku outismo. E dia aki a wòrdu establesí na aña 2007 pa Nashonnan Uní. E meta prinsipal ta pa trese mas konsenshi riba outismo i pa defendé derechonan di persona ku ta riba e spèktrum. Outismo ta un kondishon di desaroyo ku por influenshá manera un persona ta komuniká, interaktuá ku otro i eksperensiá mundu rònt di dje. Ekspertonan ta splika ku outismo ta un spèktrum, loke ta nifiká ku kada persona ta eksperensi'é na su propio manera. Rònt di mundu, monumentonan i edifisionan públiko ta wòrdu iluminá ku koló blou ku ta representá kampañanan di konsenshi riba outismo. Tambe e símbolo di infinito ta wòrdu usá pa representá neurodiversidat. Na Merka i otro paisnan, henter luna di aprel ta rekonosí komo Luna di Aseptashon di Outismo, ku ta pone enfokte no solamente riba konsenshi pero tambe riba aseptashon i inklushon real den skol, trabou i komunidat. Organisashonnan di defensa ta indiká ku tin ainda hopi trabou pa hasi pa garantisá mihó akseso na diagnóstiko, kuido médiko, edukashon i oportunidat di trabou. E mensahe di e dia ta kla, un komunidat inklusivo ta benefisiá tur hende. En konekshon ku Semana Santa, pastor di parokia La Birgen di Coromoto, Mark Hooijschuur, a duna detaye riba e programa pa e dianan santu. Komunidat ta invitá pa partisipá den e seremonianan pa asina konmemorá e pashon i resurekshon di Kristu ku fe. Djabièrnè Santu, ku ta 3 di aprel, mi ta invitá tur hende pa bin e Seru Largu. Den Bijbel un seru ta semper un lugá di un enkuentro ku Dios. Mi por duna diferente ehèmpelnan. E mainta ei, djabièrnè, nos ta bin huntu i nos ta bai resa e Kamina di Krus. Nos ta tin 14 stashi i 14 momentunan di Hesus su kaminda di sufrimentu. I nos no ta kòrda riba Hesus so, pero tambe riba ya nos mes bida, pasobra niun di nos ta biba den un realidat perfekto. Nos tur na un òf otro manera tin nos dolónan, nos sufrimentu. Nos ta pidi Bo, Señor, sigui yuda mi karga mi krus, pasobra tin ora ami mes ta kai bou di dje. Tambe e ta laga nos sa un momentu di orashon bunita ora un dia nobo ta kuminsá, shèt or di mainta, ku ya ken tin outoridat den nos mundu, esnan ku ta duna, sakrifiká. Hesus el a sakrifiká su bida, el a duna, el a hinka rudia. Hende, Dios, bo ta impreshoná mi. Bo amor, tin ora mi no tin un kontesta riba esei. Djabièrnè Santu, mèrdia, tres or, den Beibel ta skirbi, tabata e orario ku Hesus a entregá su spiritu den Dios su man. Esei ta un sirbishi kaminda nos tin den nos iglesianan katóliko, ya, un sirbishi kaminda nos ta tende e pashon di Hesus, henter e storia for di Evangelio di Juan, nos ta bai tende, nos ta bai venerá e Santa Krus i, ya, nos ta kòrda kon grandi e amor di Dios ta. E ta mas grandi ku mi por komprondé eigenlijk. Esei ta djabièrnè santu tres or di mèrdia. Despues, manera nos tur tin den nos bida, tin ora bo ta hasi kosnan i bo ta wòrdu konsiente di esei, e konsekuenshanan despues, kiko m'a hasi. I bo ta keda na un manera pensativo. Esei ta eigenlijk djasabra, un dia di kietut. I di tambe di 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 reflekshon kiko a pasa, dikon nos a krusifiká Hesus, dikon nos no a aseptá su bandat den e mundu aki. Djasabra anochi den misa aki na Antriol, pero den nos misanan na playa na Rincon tambe, nos tin nos vigilia di Pasku. Aki na Antriol ta kuminsá nuebe di anochi, kaminda nos ta bisa Asta ora kosnan a muri, pa Dios nada no ta morto, nada no tin futuro. Pa Dios semper tin bida i esei nos ta bai ekspresá ku nos bela di Pasku, nos ta bai sende, misanan ta skur skur, mi ta drenta ku e bela i nos ta ekspresá asina Hesus ta lus den nos mundu. I asina djadumingu ya nos hendenan ta bon bini aki na Antriol, nos otro misanan, nos tin nos misanan regular, aki mi tin un misa pa nos hendenan ku ta papia ingles ocho di mainta, despues misa dies or i seis or atardi. I ku esaki nos a yega na final di otro edishon di E Nieuws pa Wenochi. Promé ku mi despedí, mi ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. For di awor, na nòmber di E-News i Energia TV, nos ta deseá bosan un felis Pasku di Resurekshon. Pasa un dushi anochi.